Nokkrum dögum síðar kom Jesús aftur til Kapernaum. Þegar fréttist að hann væri heima, söfnuðust þar svo margir að hvergi var lengur rúm, ekki einu sinni fyrir dyrum úti. Og Jesús flutti þeim orðið. Þá komið með lamamann og báru 4. Þegar þeir gátu ekki komist með hann til Jesú fyrir fólkinu, rufu þeir þekjuna upp yfir honum, grófu þar í gegn og létu síga ofan rekkjuna sem hinn lami lá í. Þá Jesús sér trú þeirra, segir hann við lamamanninn: Barnið mitt, syndir þínar eru fyrirgefnar. Þar sátu nokkrir fræðimenn og hugsuðu með sjálfum sér: Hví mælir þessi maður svo? Hann guðlastar. Hver getur fyrirgefið syndir nema Guð einn? Samstundis skynjaði Jesús að þeir hugsuðu þannig með sér og hann sagði við þá: Hví hugsiði slíkt í hjörtum ykkar? Hvort auðveldar að segja við lamamanninn: Syndir þínar eru fyrirgefnar, eða segja: Statt upp, tak rekkju þína og gakk. En til þess að þið vitið að mannssonurinn hefur vald til að fyrirgefa syndir á jörðu, þá segi ykkur, og nú talar hann við lamamanninn: Statt upp, tak rekkju þína og far heim til þín. Maðurinn stóð upp, tók jafnskjótt rekkjuna og gekk burt í allra augsýn, svo að allir voru furðu lostnir, lofuðu Guð og sögðu: Aldrei áður höfum við því líkt séð. Aftur fór Jesús út og gekk meðfram vatninu. Allur mannfjöldinn kom til hans og hann kenndi þeim. Og hann gekk þar, sá hann Leví Alfeusson sitja hjá tollbúðinni og Jesús segir við hann: Fylg þú mér. Og hann stóð upp og fylgdi honum. Svo bar við að Jesús sat að borði í húsi hans, margir tollheimtumenn og bersundugir sátu þar með honum og lærisveinum hans, en margir fylgdu honum. Fræðimenn af flokki farísea, sem sáu að hann samneytti tollheimtumönnum og bersundugum, sögðu þá við lærisvein hans: Hann etur með tollheimtumönnum og bersundugum. Jesús heyrði þetta og svaraði þeim: Ekki þurfa heilbrigðir læknis við, heldur þeir sem sjúkir eru. Ég ekki kominn til að kalla réttláta, heldur syndara. Lærisveinar Jóhannesar og farísear héldu nú föstu. Þá koma menn til Jesú og spyrja hann: Hví fasta lærisveinar Jóhannesar og lærisveinar farísea, en þínir lærisveinar fasta ekki? Jesús svaraði þeim: Hvort geta brúðkaupsgestir fastað meðan brúðguminn hjá þeim? Alla þá stund sem brúðguminn hjá þeim geta þeir ekki fastað. En koma munu þeir dagar brúðguminn verður frá þeim tekinn, þá munu þeir fasta á þeim degi. Enginn saumar bót af óþefðum dúk á gamalt fat, því þá rífur nýja bótin af hinu gamla og verður að verri rifa. Og enginn lætur nýtt vín á gamla belgi, því þá sprengir vínið belgina og vínið ónýtist og belgirnir. Nýtt vín látið á nýja belgi.
Svo bar við að Jesús fór sáðlönd á hvíldardegi og lærisveinar hans tóku að tína kornöx á leiðinni. Farísearnir sögðu þá við hann: lít á, hví gera þeir það sem ekki leyfilegt á hvíldardegi? Jesús svaraði þeim: hafið þið aldrei lesið hvað Davíð gerði honum lá á þegar hann hungraði og menn hans? Hann fór inn í Guðs hús þegar Abíatar var æðstiprestur og át skoðunarbrauðin, en þau má enginn eta nema prestarnir og gaf líka mönnum sínum. Og Jesús sagði við þá: hvíldardagurinn varð til mannsins vegna og eigi maðurinn vegna hvíldardagsins. Því mannsonurinn einnig drottinn hvíldardagsins.